Whoops. That was not what I meant to do. 10 seconds remaining. 5 seconds. Can I place this? There we go. Biohazard container location unknown. Keep it secure. Nice. Op 4 has found biohazard container. Okay, am I the only one that has trouble placing these fucking barricades? Ha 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 ha